Allah gi thawzaldagi khoi Quran gi matik magun gi matangda hadis kunthra suba fawa khangmin khre ngasi di mari suba tangka koina hadis taraga mupna khangmin rasi kunthra ma thoi suba hadis Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aingon da Ramzan thagi sadqa fitra gi pot sen na bage thabak sin rame Nong nupa malagi aduga makut animak na thamliba mahi marong sing adu lawrame. Aina mawa fazil li aduga hai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi manakta aina nangu soidana pugane. Mahang hairake. Ay layta lairaba mi amane. Ay gi imung manungi potlum aina puzari bani amasung ay kaheno pai laytraba mi amane. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu hai. Aina mawa thadok pikhrei. Nong alaga Nabi sallallahu alaihi wasallam na ingon da haibirake. Abu Huraira. Hawkiba ay hingda nangi bondi na kari tawkiba. Allah ta'ala na hawkiba ay hingi tawdokadu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kanghan birakibane. Ay nahangatsa ya Rasulallah. Mahang mahaki kahe na tangay fadaba musung imung manungi awab lirakpa adu da nung sira da mabo ay na thadok pikre. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na haibirage jak sillo hay sing na layo mahang nangon da machin thizilam bane mahak amgah na lakhi gane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi sanaya thung asi tabada mahak lakhi gani haibo aina chap chana thazirame ai mabunga aiduna leirame mahak lagle aduga makhut animak na mahi marong sing hapchin bahurke aina mabu farag hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi manakta aina nangu soidana pugan mahak na hairake ai bu thadok piyo ai kari amata leijataba misakne ai matungda amuk laklaroi aingonda minung sema fawram mi aduna mahak bu thadok pikre ayukta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aingonda haibirake Abu Huraira nangi bondi adu kamdau khre aina hangatse Ya Rasulallah, mahaki ka hena tangay fadabam sung macha singi potlum nalli haibada tabada ingonda minung sema paurame. Aduna ina mabu thadok pikre. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na haibirage. Chak sillu ko. Mahanga nangonda oidaba haizilambane. Mahak amuka halakhigane. Ay mabu ngaiduna leirame. Mahak laklay amasung makut animak na mahi marong sung hapchin bahurake. Aina maba fazili aduga hai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi manakta aina nangu soidana pugane. Masi ahum raksuba amasung aroiba tanjane. Nahak halaglaroi hairam laga ngasi swamuk lagle. Mahang harge aibu thadok piyo ay nangondu wahi khara taklamge. Madudagi Allah ta'ala na nangondu kanaba fanghan bigane. Aina hangi wahi singadu karino. Mahang harge nang nanumidang famung de hiplam dai. Matam da ayatul kursi solo. Adu oirabadi Allah gi mai kaidagi nangbu sen nabi naba mathabirakani amasung nong ngan ba fawa saitan amata nangi nakta changlak pangamloy. Ayukta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na haibirage. Nahaki bondi yadudi kamdaw kre. Ain hangatsay Allah ta'ala na ingon da kanaba pigid wahi khara takpiram lage. Hayrakpadagi handak so ayna mahakpo thado kre. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na haibirage. Wahay singadu di karino. Aina hangatsay mahang hayram me. Nang nanumidang tumlam da ayatul kursi solabade. Allah gi mai kaidagi nang bu senanaba farista mathabirakani amasung nong ngan ba fawa kanaguma saitan amatan nanagta changlak pangamloy. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu hai. Sahaba kiram sing di neki gi thabukta thawai amna yaurame. Maram masina aroibagi khongfam asida neki wa taba aduda mabu thadok khibai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na haibirake munna taw. Mahak machin thiba mi oirabaso nangonda achumba hairam lay. Abu Huraira nahak ahing ahum kanagwari sanakhi khangbra aina hangatsay ay khangjede. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na haibirake mahak saitan ne asumna thok tawraga sadqa gi mal mayang tahannaba laklambane. Hazrat Abu Ayyub Ansari radhiyallahu anhu na
बयान तौबा हदीस यावरी मदुदी शैतान असुमना हाय नंगना नंगी युमदा आयातुल कुर्सी सोलबदे नंगी ननाक्ता शैतान जिन्नात न चिंगबा अमत लाकरोय कुंथ्रागनि थोय सुबह हदीस हजरत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु हाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंगोंदा हायबिरके अबुल मुंजिर मसी उबई बिन काब की मचानुपागी मिंग लोइनबा मिंगौने नहा खंग्ब्रा अल्लाह की किताब की मनुंग द ख्वाइदगी मतिंग मगुन वांगबा आयात अदु करम्बनो अइन हंगचै अल्लाह अमसुंग महके रसूल न ख्वाइदगी हेना खंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न अमुक्कसु हंगबिरके अबुल मुंजिर नहा खंग्ब्रा कुरान के मनुंदगी ख्वाइदगी थाक वांगबा आयात अदु करम्बन अइन हंगचै मधु अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा न हौबा आयातुल कुर्सी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न आइगे थबात नान थबिरके पाउखुम मसिद पेलदुना अदुगा हाइबिरके अबुल मुंजिर नंगी इल्म द बरकत लैबो ओइरसला हदीस मदायातुल कुर्सी की मतंग द हाइबिरमे महा की खुदुम द आइगे थवाई लेरिबा मपू अदुगी कसम आयात असिगी मरई अमा अमसुंग सिंबाल अनि पाले महांग अरस के फान खोंग मयाद अल्लाह ताला की मतिंग मगुन थागले कुंथ्रागो हुंदोई सुबह हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न हायबिरमे पोद खुदिंग मक्की वांग बगी मतवल अममम ले कुरान करीम की अवांग ब मतवल हायरगदे सूरा बकरा ने मस्जिद आयात अम यावरी आयात असे कुरान मसा पुम्नम के सरदार ने मधु आयातुल कुर्सी ने कुंसाग मरी सुबह हदीस हजरत नुअमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हुमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न हाबिरमे आसमान अमसुंग जमीन सेमद्रिंगै चही लिसिंग अनिगी ममांगदा अल्लाह ताला न किताब इखी किताब अदुदगे आयात अनि थाबिरखी हायरिबा आयात अनि असिदा सूरा बकरा लोइसिले आयात अनि हायबदी सूरा बकरा की अरोइबा आयात अनि मसी कनागुंबगी युमद नुमिदांग अहुम थंगन थंगन सोलबदे शैतान महाक मनाक फाव नक्सिलक लोय कुंथ्राग मंगा सुबह हदीस हजरत अबू मसऊद अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु हाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न हायबिरमे कनागुमन सूरा बकरा की अरोइबा आयात अनि नुमिदांग सोलबदे आयात अनि असि महाकी दमक तो ओकलबने कानब आयात अनि असिन ओकलबनी हायबगी अर्थ अनि लव याय अमना आयात असिबु सोलिबा मी यदु अहिंगी फतब खुदिंग मक्तिगी थापना लेइरबने अनि सुबना आयात अनि असि तहज्जुद की महुद ओइख्रगने कुंथ्राग तरुक सुबह हदीस हजरत फजाला बिन उबैद अमसुंग हजरत तमीम दारी रज़ियल्लाहु अन्हुमा हाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न हायबिरमे कनागुंबना नुमिदांग द आयात तरा सोलबदी महाकी दमक किंतार अम इबीगने किंतार अमना दुनिया अमसुंग दुनिया द लेइरिबा पोट पुम्नमक्तगी हेनक्पै कुंथ्राग तरेत सुबह हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न हायबिरमे कनागुंबना नुमिदांग द आयात तरा सोलबदी अहिंग अदु महाक अल्लाह की इबादत तौदब मी सिंग मनुंग द चल्लरोय कुंथ्राग निपान सुबह हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न हायबिरमे कनागुंबना नुमिदांग द आयात चाम सोलबदी महाक अहिंग अदु द इबादत तौदब मी सिंग मनुंग द चल्लगने कुंथ्रा मापन सुबह हदीस हजरत अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु हाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न हायबिरमे ऐन असअरी कौम गिलंफै चमिन्नरिबा साथी सिंगना मसा मसागी थबक्तगी हलकलगन नुमिदांग द मागी लैफम द कुरान शरीफ तिलावत तौगी खोंजेल मसक खंगे अमसुंग नुमिदांग द मखोइना कुरान शरीफ सोनबगी खोंजेल अदुदगी मखोइगी लैफम सु खंगे नुंगथिल द मखोइगी लैफम सिंग अदुदा मखोइना लैबा आइना उद्रगसो निफू सुबह हदीस हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु हाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न हायबिरमे
Kanagumana ahing mamaida haugatpa ngamloidabagi akiba leirabadi ahing haurakpada haibadi tumdringi mamangda witiriswangadabane. Aduga ahing mamaida haugatpa ngamgadaba oirabadi ahingi mamaida witiriswangadabane. Maramdi ahing mamaida Quran swanba matamda faristasing chang silaki amsung matamda tilawat tawba yamna fay. Nung sirabe sirinausing ngasida si fawdang khangminadasi. Mathangi tangkak amada hadis taraga mukpuna khangminasi. Nung sirabe sirinausing na video si Musalman isirinaw pumnamakta share tawbidana makoybisu khanghanbiyo. Allah Ta'ala na haijakriba hadis karazada koi khudingmak amal tawngambagi pangal thonada pinabi voice sana.